Aqyuif aqnyir deuq-anr bae dawqshawq puq ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Dzar tiqnan par keuvlar-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer tae mir-awr nae Miqyaer guiqlanq dawq-anr bae ya narhaq lar-eu Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma lor-e. Ngar nar yawqjawq navluf วันที่ nae nan guiqlanq dawqmaeq-awr nae YouTube bae heulof-aer pyaeq davlef-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiqkawv lof-aer bi narhaq-eu, tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu gharduq heulof-aer janrluf-eu ghawqmyanrni khawvlar ma lawr. Teubaqda nae yawqjawr navluf jawrnan keuv-a nar, nawmaf jir ni YouTube lafkhoer lar-anr lar-aer tiqkawv lof-aer hawlar tiqkawv lof-aer narhaq nya mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae yawqha navluf dawqshawq puq ma laer ardanq bae gar heulof-aer ngaeqlar ma nar, nymr dzeurlar-euq วันที่ 12 nae nan lawr. Iqnan beu วันที่ 15 byan nga. Gar nyiq nan smq nan dzeurlar dzeur nga lor-e. วันที่ 12 nae nga laer-aq, aqma arnan pyeuf mae lawr. Ngamaf ไทย meuq lafkhoer วันที่ 12 bala yaef siq nar, aqma arnan laer sawr taq baqdanae, aqma-anr bae noeqmawr-eu, aqma guiqlanq-anr noeqmawr-eu lafsawq bif-eu arnan pyeuf mae lor-e. Aerkhawf ni nymr nar Covid jav baqda mirnae, aqduimaf irkanr uqler uqler uiqler uiqler maqngeur nar uqduq tanqnymr bae aqma arnan laer khawf ni janrjanr-aer maqpar-aer jav mae. Aerkhawf ni maqjav lawr khawf ni, aqduimaf aqma-anr bae tawsaf tor nae ngaeqshawq-eu la, maqngeur nar lafsawq nav tiqjeq-awr nav zeur nae bifnaeq-eu la lawr, heulof-aer khawf ni ghae nya taef janrnya taef lor-e. Nar teumirnae iqnan jir ni aqma garkawv lafkhoer taf-aer nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiq ghaq tirghaq lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Iqnan ngar aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer ja sawr lar nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1 nae 4 lafkhoer heugar-anr tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Aqkaq sanqbof heulof-aer boftaq-euq mae lawr. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq dawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf lafkhoer bawle zale-awr, mirtsaq khoertav daefngae zir baw zir za taef-a. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq jeq lor-e. Heu nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1 nae 4 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu meuq-eu jawr-eu tsawrhaq-anr bae bofnaeq-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae lor-e. Gar nyiq gar nyiq kawv-anr tafler nae boftaq nar, zaqdeuq aqma aqda-anr bae yawzeu baw-awq jeq. Hawr nae aqma aqda deuq jir ni zaq-anr bae aqjox-aer yahaw-a, aqjox yamaeq yatsov-a laer nyiq paw dzerdzaq-anr tafler nae boftaq mae lor-e. Nar teumirnae ardanq baelar gar aqduimaf zaqdeuq aqma aqda bae aqjox yaghae naeq-a laer aqduimaf-euq gar tiqkawv lof-aer hawlar ma lor-e. Ardanq bae-eu jeq nar, zaq teu yawqha aqma aqda-anr bae yawzeu yabaw naeq nga lawr. Yawzeu yabaw naeq-eu aqma aqda nae aerdawq-anr bae ya narhaq naeq nga. Aqjeq baqda mirnae aernar, heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae ardanq bae ngae nae zanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer lor-e. Heu nar, ngaq dawq tiqdawq-anr bae boftaq nga. Tiq-ir nae oe-eu keuvni-aq, Miqyaer-anr bae tafler nae lawr, ngar maqngeur nar yawqghaq yawq taqjawr, tanqpaq aqma mawrkawr taqtaev. Hawr nae Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yawqbaw-aer taqngaeq. Hawr nae jawrnan-anr bae noeqmawr-awq laer aertaq mae oe kawr keuvni. Aerkhawf ni ngaq kawr tiq kawr oekeuv ngae tiqjawr nar, nawqma nawqda-anr bae yawzeu baw-awq laer boftaq mae lor-e. Aqma aqda-anr bae yawzeu baw taf nar, aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae irlawq lar bya-awr nae zir baw zir za-eu mae laer ardanq bae ngae nae khoernae baqnae Miqyaer heulof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae zanrdawq khofdawq bifnaeq nae nae heulof-aer boftaq-euq jeq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda nae iqnan aqduimaf aqma aqda-anr bae yawzeu baw-eu tsaq mae. Iqnan aqduimaf aqcawq-anr bae yawzeu maqbaw khoer yawqha-anr yawqha juq yawzeu ya baw jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nawr yawqha-anr yawqha yawzeu maqbaw nya-eu taf nar, aqcawq-anr bae yawzeu baw naeq-eu aer-eu teu maqjanr nya. Nawr yawqha-anr yawqha maq lavshawr nya nar, mircuf maqjuif shawr nya gar aqcawq-anr bae bijuif shawr-aer aernaeq-aq, nawr maqjuif shawr nya lor-e. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq heu yawqha-anr yawqha yawzeu baw naeq-eu jeq yajav nga. Aqjox bi yawzeu bi baw laer aer nga, yawqha-anr yawqha laer yawzeu baw, dawq yawmuiq ngaeqnaeq-eu, ghaq yawmuiq-aer bifnaeq-eu, yawdaef daef-eu yawmuiq-aer daef-eu, heujir ni yawqha-anr yawqha yawzeu baw jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf yawqha-anr yawzeu baw nae mirtsaq aqcawq-anr bae yawzeu baw nya. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf aqda aqma-anr bae yawzeu baw-eu taf nar, aqcawq-anr khawf yawzeu baw nya. Aqma aqda deuq yawzeu maqbaw gar aqcawq-anr bae yawzeu baw-aer aer khoer-aq, jaqmyawf myawf-eu taef-a aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqma aqda mawr dawqdoer taer ngae-awr yawqbawr-aer daeq daeq-aer hardaef mawf-eu daef nar, nawr aqcawq-anr bae yawmuiq janr-aer aer khoer-aq, nawr lafnyir paw janr muiq-eu janr taef-a. Nawq nuima lafkhoer aqcawq-anr bae nawr aqcawq-anr yawzeu maqbif naeq nya lor-eq. Hawr nae nawr aqcawq-anr bae yawzeu yawmuiq-anr maqbif naeq nya ni maqdaef nya taf nar, nawr sharnoeq hawsher nawq zir pyeufler paq-aer mya laf laer, aqduimaf daefzir pyeuf-ir paq-aer mya laf, maqpyeufler nya aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Iqnan aqduimaf aqcawq nae gar mr taf-aer ngae, aqdui ha bawle nae gar mr-ir ngae, nawr aqcawq-anr bae yawzeu baw naeq-eu aqcawq-anr gaq-eu jeq khoer maqsiq nya nar, iqnan aqduimaf mrjeq sarkawv huiqlar manrlar khoer khawf ni maqpyeufler nya. Teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq, iqnan aqduimaf aqma aqda-anr bae yawzeu baw-awr, aqma aqda nae maeqnaeq tsovnaeq dawq-anr bae yawmuiq muiq-aer ya narhaq nga. Yaqguq guqlar ngae aer ma, 15 khof maqngeur nar ม.ปลาย dzawlar, 17 18 khof byan nae teunaeq nar, yawqha cawq-anr bae ghoe-ler-eu nae tiqpov nar aqma aqda aer-eu dawq-anr bae tiqpov-aer maqnarhaq mawf ni tov pyeuflar nya lor-eq. Nar teubaqda nae, aerkhawf ni aqma aqda khoer-aq yawr ngaeqcoer nga laer noeq-a. Aerkhawf ni aqma aqda ngaeq-eu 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 khoer aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqduimaf-anr bae gaq-eu mirnae ngaeq-eu mae lor-eq. Zaq-aer nae aqdui yawkhar maqghov shaw nya, ngaq jir nae yawkhar maqghov shaw nya. Aerkhawf ni huiqlar nae mirtsaq, zaq jawrle nae mirtsaq, or aqma aqda ngaq-anr bae aer khoer-aq ngaq-anr bae gaq-eu mir lawr nga laer, khoersanr mirtsaq siqlar nya lor-eq. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer tser lafkhoer haw nae aqma aqda-anr bae yawzeu baw naeq-eu jeq khoer tsaq-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Nyiq jeq tiqjeq, aqduimaf zaqdeuq aqjox yabi ghae nga, zaq aqma aqda-anr bae aqjox yaghae nga laer aer taf nar, aqma aqda mawq-ir ngae, aqduimaf aqyawfmaf-anr bae ya bosav nga lor-eq. Aqma aqda-anr bae guiqlanq ya janrkhof naeq nga. Zaq-aer nae aqduimaf-anr bae cu huiq naeqlaf lof-aer, iqnan aqma aqda mawq-ir ngae tiqjawr, aqduimaf aqma aqda-anr bae yawqbaw saerlu-aer maqghae ni, aerkhawf ni aqma aqda-anr bae yawzeu baw naeq-eu, aqyawf-anr bae yawmuiq-aer cu naeq-eu khoer yaghae nga lor-eq. Nymr zaq jawrle nae ngaq-anr ghawqmya jeq ghovshaw nya lor-eq. Zaq tiq ghaq cu huiq deuq arnavni saq nga. Nar ngaqma nar lor-eq, zaq kof ghaq jawr kof maernmr. Nar zaq-aer nae nae, or ngamaf yawqha nav sanqbof dzaw lawr. Ngaqma ngaqda yamr-aer tov-aer ngamaf-anr bae bidzaw, yawqha navluf sanqbof ya dzaw nga paeq lor-eq. Nymr nar yawqha navluf yawteq mawrhof dzaw jir taq ma lawr. Aqnyir deuq ปริญญา dzaw jir taq. Heuser nawr aqma aqda teu aqyawfmaf sanqbof maqdzaw haw gar yawmuiq maqjav haw ni, aqma aqda zaq-anr bae gaq-eu baqda mirnae, laejae laejae-aer ngamaf-anr bae bidzaw nya-eu teu, aqyawfmaf-anr bae guiqlanq arnavni huiq-eu nga lor-eq. Aqyawfmaf-anr bae guiqlanq arnavni huiq khof par ghae tsaq nga. Aqyawfmaf nae laejae nga bae aer ma. Nar teumirnae aqduimaf zaq-aer nae aqma aqda nae aqduimaf-anr bae cu huiq-eu baqdanae, iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq jir ni, aqma aqda guiqlanq-anr bae noeqkeuv-awr noeqmawr nae yawmuiq muiq-aer ya cawba ya cu naeq nga lor-eq. Aqma aqda-anr bae yawbaw saerlu-aer maqya ngaeq nga. Nar, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 26 lafkhoer jir ni aqjox boftaq nga aernar, บุคคลผู้ทำทารุณแก่บิดาของเขาและขับไล่มารดาของเขาไปเสีย เป็นบุตรชายผู้ก่อให้เกิดความอับอายและการถูกตำหนิ jeq lor-eq. Aqgeu aqmaqkaq yawqha aqma aqda-anr khaeq-eu khav-awr nae taedzae-euq taf nar jeq, khoerghaq aqyawf-euq daefzir lafkhoer shafdawr paq ghae-eu jeq, aqyawf-euq lafkhoer aerhar za-eu jeq, ตำหนิ-aer nga lor-eq, maqmuiq-eu jeq, aqyawf daefzir lafkhoer keuvle mae laer nga. Nar teumirnae aqma aqda-anr yawmuiq paq gaq-awr yawmuiq paq-aer bosav naeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer naeq ma lor-eq. Khoer nae ba, aqbawr tiq ghaq jawr-a jeq aqyawf tsawrmawq mawq-ir taq nae aer ma, maeqnaeq khawf yawkhar maqmawr lar jeq lor-eq. Nar aqyawf tiqnan aqyawf paeq yur maeqshi jawr nae daema-anr bae haw haw jawr nga. Nar aqyawf aqli bae narhaq nga lor-eq, aqyawf tsawrmawq mawq-aer maeqnaeq-awq, maeqmur mur-ir-eu nga, naqbawr-awq naqbar bar-ir-eu laer nga lor-eq. Nar khoergar bae mawrner tiqdeuq gaf gaf-aer jawr-a jeq. Nar aqyawf aqli bae narhaq nga, aqli-or aqli-or laer, khoergar bae jawr khoer aqjeq nga li-or laer aer-a jeq lor-eq. Aqyawf aqli aqjox-aer naeq nga aernar, mawrner nga da mawrner laer aer-a jeq. Nar tiqhaeq par dzeur nar ngaq nav tiq tser nav tiq par dzeur nar, khoergar bae gaf khoer aqjeq nga le li laer par narhaq jeq lor-eq. Mawrner nga le da mawrner laer aernaeq nga. Tser nav tiq par dzeur nar, or aqli-or laer, daema-anr bae gaf khoer aqgeu jeq nga li-or laer par narhaq jeq lor-eq. Aqda ghaq armyav pov ngaeq naeq-awq maqghovshaw nya nga laer, maqsiq nya nga laer, aqnyoq-a da aqnyoq aernaeq jeq lor-eq. Aqnyoq-a laer, mawrner gar nae lor-eq, aqyawf aqda-anr bae maqaer naeq coer pyeuf-a, aqyawf aqda nuima paer-eu baqda mirnae tov aernaeq nga. Aernar tiqnan ghawqmya nan dzeur nae aqyawf aqda urmyanq lavluiv, aqyawf aqli lawr urmyanq lavluiv lavluiv jawr ngae, aqyawf aqda nae yaqguv-aer nae saqor boftaq khoer jav jeq lor-e. Nar, aqyawf dae arli nga lawr, yawqnan navluf boftaq khoer jav nga. Nar, aqyawf pan nae guihaw ngae tiqjawr-a laer boftaq jeq. Iqnan laer, ngaqli dawq ngaeq nya, ngaeq dzawr dzawr lar-euq baqda mirnae, aqyawf laqkhaq caer caer ngaq-anr bae ngaeqshawq lar laer. Nar, neulan-aer daema-anr bae gaf khoer aqgeu jeq nga da-eu laer, tiqnan tiq yar pov maqcaer narhaq lar laer. Aerkhawf ni ngar yawqjawr navluf ngaqli-anr bae aqli-or laer, khoer-aq mawrner ngaqli-or laer, tiq yar pov keuvni ngaeqkhof naeq ma laer, tov boftaq jeq lor-e. Nar, aqyawf aqli khoer hawmawr ngae tiqjawr nar, or, maeqbi dovle-a jeq. Khoer nae ba ngar zaq-aer ngae jir ni ngaq da-anr bae aqda-or khoer aqgeu jeq nga laer narhaq ngae, ngaq da tiq yar pov keuvni mawrner ngaqli-or laer yawmuiq-aer khofnaeq-ar law ya laer, law ya law nga laer. Aerkhawf ni iqnan ngaq da nyiq pov smq pov narhaq lar taef, ngar nuima heulof paer nae maqgeuf nya nga laer, heulof-aer noeq lar jeq lor-e. Khoer baqda nae noeqpov noeqpar jeq. Iqnan ngaqli jir ni tiqkawv mae lor-e. Uqshawq paw turle nar, paqpaq laer kur mae lor-e. Tiqnan yawteq tiq yar pov kur mae ngaq-anr bae. Paqpaq, paqpaq, paqpaq laer gur mae lor-e. Nar ngaq-anr bae laqkhaq yawcaer nya, ngaqli ngaq-anr bae kur mirnae, aqjeq le-or, aqjeq le-or, aqjeq le-or, yawqjawr navluf ngaeqkhof naeq ma lor-e. Aqyawf laqkhaq yawcaer, aqda kur nya lar, aqma kur nya lar, aqpiq kur nya, aqbawr aqpoeq kur nya lar, baqda mirnae laqkhaq caer. Nar teumirnae laqkhaq caer mae lor-e. Heulof durni tiqnan aqduimaf aqma aqda tsawrmawq mawf-aer ngae, aqma tsawrmawq mawf-aer ngae, aqduimaf khawf ni yawqha aqma aqda-anr bae yawzeu baw naeq-awr nae, tiqpov nar myavmur mur-ir naqbar bar-ir, aqduimaf narhaq gar narhaq pov ngae, aqduimaf nuima dzanqtaeq-awr nae, yawmuiq paq-aer ya ngaeqkhof naeq nga lor-e. Yawbaw saerlof-aer maqngaeq dav naeq ni, nuima paer paer maqngaeq naeq ni, gurgur-aer maqngaeq naeq ni, yawmuiq paq-aer ya ja shaw naeq nga. Nar heu nar, iqnan aqduimaf zaqdeuq mrpaq sarpaq-aer jeq pyeuf mae lor-e. Smr jeq tiqjeq zaqdeuq aqjox ya janr nga aernar, aqma aqda-anr bae laqkhaq bicaer law jeq. Aqduimaf-eu daefzir nae, aqduimaf-eu daefjeq daefkawv nae, aqma aqda-anr bae laqkhaq bicaer law jeq lor-e. Dawqda sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 24 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, บิดาของคนชอบธรรมจะเปรมปรีดิ์อย่างยิ่ง บุคคลผู้ให้เกิดบุตรชายที่ฉลาดและยินดีด้วยกันกับเขา จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรีดิ์ jeq. Aqda aqgeu aqma kaq, yawqha zaq teu lawr yawmuiq paq-aer, tsawrganr anr nae daefle-euq taf nar, aqyawf laqkhaq yaw-aer ma-aer caer mae jeq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq jir ni aqma aqda-anr bae laqkhaq bicaer law jeq. Aqdui ha-anr baw-eu ghaq nuikhanr bishir law jeq lor-e. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawqma nawqda nuikhanr shirni nawr yawdaef daefluf ma lar? Zaqdeuq-or, nawr nawqma nawqda laqkhaq caer lar paq-aer yawdaef daefluf ma lar? Iqnan keuvni nawr sanqbof maqdzaw dav nya, yawqbawr-aer dawqdae taef gha gha can, maqngeur nar, sor-oeq khoer can, gar maqmr nuirni daef-eu laf, yapir dawr yamar dzaq-eu laf, iqnan aqduimaf heulof ghae-eu taf nar, iqnan aqduimaf aqma aqda laqkhaq caer mae laf, aqyuif aqnyir deuq? Noeqshaq duidui mae lor-e. Aqma aqda noeqshaq duidui-eu mae, myavbir dov duidui-eu mae. Ngaqli aqjox janr nae bidaef nya paq siq nga, ngar maqjawr pyeuf nar aqjox daef paq siq nga laer khanqlanr duidui-eu mae. Tiqghaq lawr nav tsawrhaq aqda dalar-euq yaq jawrle-euq oeqpaq oeqma mawrle-eu khawf ni, yawqbaw saerlof-aer daef-eu khawf jawr-a siq lor-e. Maqdzaq par-aer jeq dzaq, yar khawf maqmr maqshar ni heulof-aer khawf daef-eu ghawqmya jawr-a. Nar iqnan aqduimaf heulof ghae taf nar, aqma aqda nuikhanr shirni aqduimaf daef nya mae laf? Nar tiqnan aqduimaf zaq jir ni heulof ghae nar, nawr hageuf coer mya laf? Heulof ghae gar, heulof ghae gar yashar noeq nga. Teumirnae aqma aqda noeqshaq paq-aer, aqma aqda myavbir dov paq-aer, iqnan aqduimaf heulof-aer yawdaef maqya daef nga. Aerkhawf ni aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq, aqdui ha aqma aqda laqkhaq bicaer paq-aer, aqdui ha aqda aqma laqkhaq bicaer-eu, or, heu-aq ngaqli ma, heu-aq ngaqbur ma, ngaqbur heulof dzaw nya, ngaqli heulof janr nya, heulof mr nya, heugar jawr heugar jawr-a, heulof cawba heulof cawba laer ja-eu taf nar, aqyawf khanqsaer yaw-aer ya lor-e. Aqyawf khoer pyur geufmawf-eu mir maqngeur-a. Aerkhawf ni ngaqli ngaqbur heulof noeqmawr nya nga laer noeq-eu khoergar ya ja khoer khanqsaer jav. Teubaqda nae iqnan aqduimaf aqma aqda noeqshaq noeqshaq-aer myavbir dovdov-aer daefluf-eu taf nar, noeqpov noeqpar-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a lor-e. Noeqpov noeqpar-awq, daefpov daefpar-awq. Aqdui ha aqma bi uir paq-aer, laqkhaq bi caer paq-aer, nawq-eu mawr ngae nuikhanr bishir paq-aer, aqcawq maeqshi jawr ngae laqkhaq caer paq-aer, ngaqli ma laer aer paq-aer, laqkhaq caer paq-aer, heulof-aer yawdaef daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-e. Ok, nymr ngar smr jeq ja dzeur ma lor-e. Aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, aqda aqma laqkhaq bi caer ni yawdaef daef, aqma aqda gharduq aqjox yadaef nga aernar, tiv, yawzeu yabaw naeq-eu. Nyiq, aqyawfmaf tsawrmawq mawf-ir ngae, aqyawfmaf-anr bae ya cawba ya shu naeq-eu. Smr, aqma aqda nuikhanr shir paq-aer laqkhaq caer paq-aer yawdaef daef-awq lawr-iq aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq. Nar lafov paw par haw ka le ngae, iqnan aqma aqda pyeuf-eu deuq nae aqduimaf zaq-anr bae aqjox yaghae naeq nga laer aer-eu taf nar, aqduimaf zaq nuima paerlar ni taqjanr naeq jeq lawr-iq, zaq nuima bi paerlar paq-aer, nawr aqyawf-anr bae yawqbaw-aer taqngaeq naeq, yawqbaw-aer taqdaeq naeq. Tiqghaq lawr nar, or yawqha zaq-anr laf laer ngar maqjanr nya nga, nawr aqjox ghae jeq ngar jeq jeq nuilanr ngaeq ngae jawr nar, yaq jir ni uqduq nar ler nga lor-iq. Yawmuiq maqngeur, nawr yaq-anr bae daeq-eu baqdanae yaq khoer par-ir nya maqngeur. Aerkhawf ni nawr aqyawf-anr ghaq bifnaeq-awr nae, maqjanr nya tiqjeq maqngeur, tiqpov par janr par siqle-awr laer aqyawf-anr bae aryamq bifnaeq-eu yawmuiq-aer ngaeqnaeq khoer loq mae lor-iq, orkaf khoer loq mae. Nawr khoer yawmuiq-aer bifnaeq-eu taf nar, aqyawf jir ni huiqlar manrlar nya garma khoer danr mae lor-iq. Nar teumirnae aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq-anr yawqbaw sheuqlof-aer taqngaeq naeq. Aerkhawf ni aqyawf-anr bae dawqmaeq dawqtsov yawmuiq-aer tsovnaeq-awq jeq, saqtiq bifnaeq-awq jeq lor-iq, Miqyaer-euq lafkhoer yawtsaq-eu dawr lafkhoer, Miqyaer-euq tser-eu dawqkawq ghoe nae aqyawf-anr bae yawtsaq-eu dawr lafkhoer yawmuiq muiq-aer maeqnaeq-awq laer tser lafkhoer heulof boftaq mae. Teumirnae aqma aqda pyeuf-eu deuq ardanq bae-eu dawq nar, Miqyaer-euq tser-eu dawqkawq ghoe-awr nae aqyawfmaf-anr bae dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-awq. Tser-eu dawqkawq aqjox boftaq, Miqyaer-euq guiqlanq dawq aqjox maeqtaq, aqgeujeq taqmr aer-a, aqgeujeq mr-awq aer-a, aqgeujeq mr nar guiqlanq za aer-a, aqgeujeq mr nar guiqlanq maqza le aer-a, iqbax laq yawtsaq yawdawr laq, nawr heu aqyawf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-awq lor-iq. Nawr heulof maeqnaeq tsovnaeq-eu taf nar, aqyawf khoer tiqnan ovshaw nya lar, tserpav geuf nya, birpav geuf nya tsawrhaq pyeuflar mae lor-iq. Nar teumirnae, tser lafkhoer ghoe-awr nae maeqnaeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer naeq ma. Aqduimaf dawq ngaeq-eu taef maqngeur, khoerjeq taqmr-eu jeq taqmr laer aer-eu taef maqngeur. Aqyuif huiq-eu nar, aqduimaf jir ni yadaef hawnaeq nga, yadaef mawrnaeq nga. Nawr uqduq tanqnymr yawqjawr navle nar, nawq yaq-anr bae uqduq tanqnymr lar-eu le-awr laer lar-eu bo laer kur khoer yawawq mae lor-iq. Aerkhawf nawr maqle gar le-awq bo-awr le-awq le-awr laer aer khoer, nawr yawshaq mae. Nar teubaqda nae aqduimaf jir ni daefmawr naeq-awr nae aqgeujeq mr-eu maqkaq yawqha zaq bi dzawgeuf nya paq-aer yawmuiq jeq khoer yamr mawr naeq nga lor-iq. Nar heqpoq nya ymq nga, daeq mawflar nar daeq, nuima paer nar-awq daeq, laqkhaq caer nar-awq ni uir laer tov maqngeur lor-iq. Nawr nawq yaq-anr bae nawq aqlmq nawq-eu maeqpyawq nawr har daeq mawf-eu tov maqya janr naeq nga lor-iq. Nawr nawq-eu nuima paer nar khawf nawq-eu garkawv laer yabi jav nga. Maqngeur nar, nawq-eu gar mrcawq nae nuima paer ghofle nar nawq yaq-anr bae diq-eu dae nar heulof-aer nar maqmeuq nga lor-iq. Nar teumirnae, aqlmq maqya geuf nga. Heqpoq-anr ymq-mr nae yawmuir paq-aer aqyawf-anr bae tserle dawqkawq ghoe-awr nae yamaeq yatsov naeq nga aqyuif aqnyir deuq. Nyiq jeq tiqjeq nar, yawmuiq jeq yawqha zaq-anr bae yabi naeq nga lor-iq. Yawmuiq jeq, dzaq-eu dawr-eu jeq, dm-eu ghaq-eu jeq, aqyawf sanqbof dzawgar maqaer, yawmuiq jeq nawr aqyawf-anr bae laeqhmq naeq-awr nae yabi lekeuv nya nga, yabi dzaw nga. Nawr yawmuiq jeq tiqjeq maqlaeqhmq gar tiqjeq maqlavdan naeq nar, aqyawf khoer nyi sawr paeq aqcawq lof bipyeuf ler-eu, aqcawq lof binya ma aer khoer gar lekeuv-aer khoer tiv maqawq nga lor-iq. Teumirnae yawmuiq jeq yawqha zaq-anr bae yawmuiq paq-aer yalaeqhmq naeq naeq nga lawr. Tser lafkhoer kawvni boftaq mae lawr. Nawq-eu yaq teu nawr kaqmur sar gar bae haqlo maqbif naeq-a laer, nawq-eu zaq ngaqshaq sar gar arlawr maqnyaef naeq-a laer tov-aer naeq taq mae lor. Khoerlof durni aqduimaf Miqyaer khawfni aqma aqda deuq yawqha zaq-anr gaq siqnya lof-aer Miqyaer khawf aqduimaf-anr bae gaqdui dui mae, khoernav maqtser gaq mae laer boftaq mae. Nar teumirnae iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq-anr bae yawmuiq jeq yabif naeq nga lawr. Yawdoer jeq maqngeur, yawcawv jeq maqngeur, aqyawf zir lavcawv naeq-eu maqngeur. Aerkhawfni aqjox janr nae bimuiq lar nya paq nga, aqjox janr nae ngaq navmaqtser binya lar nya paq nga, bi laejae paq nga. Khoerlof-aer nuima khoer-anr nae yawqha zaq-anr bae yawmuiq jeq yabif naeq nga. Nar smr jeq tiqjeq, aqduimaf zaq-anr bae aqjox yaghae naeq nga aernar, aqduimaf zaq janrlaeq ngae, aqduimaf jir ni yamaeq yatsov naeq nga. Nar ใช้วินัย ลงโทษตามสมควร aqyawfmaf-anr bae yamaeq yatsov naeq-eu, mrlaeq-aer nae ghofle nar yamaeq naeq nga lor-e. Maqngeur nar, aqnga yaqsur-eu khoer ghofle khawfni yawnya nga laer tiqjeq maqaer ni tov bijawr taf nar, iqnan-aq kaqmur ngaq baf khoeq nga lor-e. Aerkhawfni nyiq sawr paeq nar, shuir khoeq-ir maqsiq, aqcawq-anr aqjeq khoeq-ir maqsiq lor-e, lokeu khoeq-ir maqsiq, lo khoeq-ir maqsiq. Heulof-aer nae binyaef ghaq taf nar, aqyawf zir khoer-aq zir zir lanni cawv-ir shaw mae. Nar teumirnae aqduimaf zaq surhoeq dawq maqnarhaq-eu la, kavbar maqjanr la, sanqbof maqdzaw mawf-eu la, heulof-aer ghawqmya jeq-anr bae aqduimaf jir aqma aqda pyeuf-eu deuq haw-awr nae, aqgeu deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq paq nga laer yawqpaq ya sar sawr nga. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 29 yawnyir 15 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, ไม้เรียวและคำตักเตือนให้เกิดปัญญา แต่ถ้าปล่อยเด็กไว้แต่ลำพัง จะนำความอับอายมาสู่มารดาของตน jeq. Darcuir teu-aq, hawr nae aqyawf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq teu-aq, yaqhiq tsawrganr bi lanqlar-eu gharduq mae jeq. Aerkhawf ni nawr yaq teu aqyawf tiq ghaq taef pyaeqdzae-awr nae bidaef-euq taf nar, shafdawr paq ghae-eu jeq keuvle taef-a. Aqma aqda-anr bae shafdawr paq ghae-eu jeq keuvle taef-a laer boftaq nga. Nar teumirnae ngaq zaq teu-aq tov bidaef ma laer, nar yawqnan nav daeq mae lof-aer aqcawq-eu zaq lof maqdur nga laer, aqduimaf yawpaq yasar smr nga. Nawr aqcawq yaq-anr cu lof-aer nawr cu ma laq? Nawr aqcawq yaq maeqnaeq tsovnaeq lof-aer nawr maeqnaeq tsovnaeq ma laq? Nawr aqcawq aqma aqda aqcawq yaq-anr bae aryamq bifnaeq lof-aer nawr aryamq bifnaeq ma laq? Yawpaq yasar noeq nga lof-aer, daefle nga laer-aq, tiqpur jawr nga laer-aq, tiqlon li-anr dzaw nga laer-aq, tiqkawv lof-aer nya-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aqma aqda deuq aqjox cu-eu khawf ni heu aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu nga. Nar teu baqdanae aqma aqda deuq jir ni har ghaenya ghaenya-awr laejae duidui-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq garma paw can nyani, Miqyaer-euq garma paw yawdaef daef nyani, aqduimaf heu maeqnaeq tsovnaeq-eu nar tir aqduimaf-eu gar pyeuf nga. Aerkhawf ni nawr maeqnaeq dui tsovnaeq duidui gar nae aqyawf laeq-ir aqyawf khoerlof daef ma aernar, khoer hmq nar aqyawf aryawf yalar bi shawr ma lor-e. Aerkhawf ni ardanq bae-eu jeq-aq, iqnan aqduimaf aqma aqda muiqdui dui aqma aqda, ngaq zaq gharduq yawmuiq aqda aqma pyeuf maqlor laer, aqma aqda deuq jir ni heulof-aer yasar sawr nae zaq-anr bae yawmuiq paq-aer ya cu daf nga lor-e. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, zaqdeuq aqma aqda aqjox yaghae-a, aqma aqda deuq zaqdeuq aqjox yaghae-a laer heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae nar tiqkhof tiqpov aqma-anr nan keuvlar-eu baqda mirnae, heugar tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor-e. Teumirnae nymr ngar maqmuiq-eu zaq tiq ghaq pyeuf nya laer noeq nar khawf noeqpov noeqpar-awr nae yawmuiq jeq aqma aqda gharduq mrnaeq-awq. Nawr heulof mr taf nar nawqma nawqda laqkhaq caer taef maqngeur, nawq daefzir khawf ni laqkhaq caer-eu jeq keuvle-awr guiqlanq keuvle-awr, ghaq baw zir baw-eu guiqlanq khawf ni nawq khoertav khawf keuvle mae lawr. Hawr nae iqnan aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq jir ni yawqha zaq-anr bae yawmuiq muiq-aer maqdzeur lar ngae maqcu nya laer noeq nar khawf ni, heu taf nar khawf yawmuiq muiq-aer Jarlif lafkhoer ghoe-awr aqyawf-anr bae yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqyawf khoer huiqlar ngae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani, aqyawf yawdaef daef nyani lor-e. Heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lawr. Aqma arnan lafkhoer mirtsaq khoertav har jawr aqma deuq-anr yaqmuiq jawrshar dov-eu nuisar of-eu guiqlanq, Miqyaer nae oe-eu guiqlanq lor-e. Tiqbyan tiqlof nawmaf-anr bae keuvle luf-ur laer heulof-aer aernaeq ma lor-e. Nar Jarlif dawqkawq heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq nar khawf ni, lafov bawdzer lafma tiqpov toeqnaeq lor-e, ถูกใจ laer lawr. Nar khoertaf nar khawf ni caer nae, caer naeq-awr nae Facebook maqaer, Line pawdzer maqaer, yawqha zaqdeuq, yawqha aqma aqda deuq, yawqha cawqdeuq-anr bae khawf ni caer naeq nae bi narhaq nya mae lor-e. Ngar yawqjawr narluf jawrnan ngae nan heulof-aer video ลง ma lawr. Teumirnae maqkawf ติดตาม ni jawrdeuq nar jir ni tiqpov kawf ติดตาม naeqlaf lor-e. Guiqlanq ma yawqha navluf ghaq bifnaeq laf-eu, yawqha navluf Miqyaer bosav luf-ur laer heulof-aer aer ma lor-e.